Êtes-vous prêt à être émerveillé par les superstars de la nature? Accrochez vos ceintures. Pour commencer, nous avons la magnifique baleine bleue. Non seulement c'est le plus grand animal de la planète, mais son cœur a la taille d'une petite voiture. Imaginez ça battre dans votre poitrine. Ensuite, rencontrez le paon éblouissant. Les plumes vibrantes de cet oiseau ne sont pas juste pour le spectacle. Il les utilise pour attirer des partenaires et repousser les prédateurs. Et saviez-vous que les paons peuvent voler? Pas très loin, mais ils le font avec style. Enfin, parlons de la pieuvre intelligente. Ces merveilles à 8 bras peuvent résoudre des énigmes, s'échapper d'aquariums et même se camoufler mieux que n'importe quel espion d'Hollywood. Ce sont comme les super-héros de l'océan. Et voilà, la baleine bleue, le paon et la pieuvre. La preuve que le monde naturel est rempli de merveilles à couper le souffle. Lequel est votre préféré? Dites-le nous dans les commentaires. N'oubliez pas d'aimer et de vous abonner pour plus de faits animaliers incroyables. À la prochaine!